Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Tuirmai destake semana ida-ne'e nian. Vírus Ebola hahú mosu iha Kongo. Manifestante atus resin hala'o protestu kontra legalizasaun abortu iha Arjentina. Thibaut Courtois asina kontratu ho Real Madrid ba tinan neen. Ita hahú primeira notísia. Vírus Ebola hahú mosu iha Kongo parte leste, maske iha loron hirak liubá, autoridade Kongo anunsia ona katak sira konsege kombate vírus ne'e. Autoridade Kongo ho Organizasaun Mundiál Saúde komesa hala'o vasina ba traballadór saúde hodi kontra vírus Ebola ne'ebé komesa espalla tan iha nasaun Kongo parte leste. Informasaun husi Ministériu Saúde katak, até agora iha ema na'in 33 iha provínsia Kivu hetan infesaun, no iha Ituri parte norte vírus ne'e hamate ona ema 36. Que vous voulez qu'on vaccine en masse toute la population. Loos duni katak imi hakarak ami halo vasina jerál iha provínsia hotu, maibé rekomendasaun sientífika katak ida-ne'e la'ós atu hapara epidemia. Ami hakarak duni hapara epidemia, no ita tenke respeitu ba regras ne'ebé mak iha, kódigu ne'ebé mak iha, no kódigu ne'ebé mak iha katak ita tenke respeitu ba pilár, no wainhira ita komesa hala'o vasina tuir nia dalan. Et quand on commence à vacciner, c'est de cercle en cercle, les professionnels de la santé. Antes ne'e autoridade lokál anunsia ona katak vírus Ebola iha Kongo parte oeste lakon ona iha semana rua liubá, hafoin rezulta ema na'in 33 mate. Ville de Beni a subi. Sidade Beni liu ona dezafiu barak, hanesan konflitu, no feto barak mak sai vítima ba abuzu seksuál. No ohin loron ita tenke hasoru tan epidemia foun. Ita la hatene atu hamriik tan iha ne'ebé. Maladie à épidémie d'Ebola. Autoridade lokál prepara nafatin ai-moruk ho dosis hamutuk 3000 iha kapitál Kinshasa. Sei fó ba ekipa médiku hodi espalla lalais vasina iha área ne'ebé mak hetan ona infesaun husi vírus Ebola. Maibé ekipa médiku hasoru dezafiu hodi hala'o vasina iha área refere, tanba seguransa iha Kongo parte leste la seguru, tanba akontese konflitu entre etnia ne'ebé akontese dezde tinan 10 liubá to'o agora. Bispu Xile husu deskulpa ba sarani katólika relasiona ho abuzu seksuál ne'ebé deskonfia komete husi padre balu iha nasaun ne'e. Bispu Xile husu deskulpa ba sarani katólika iha Xile relasiona ho abuzu seksuál ne'ebé komete husi padre no relijiozu ba sarani katólika iha Xile. Bispu ne'e promete sei fornese informasaun no sei koopera ho autoridade investigativu ba kazu refere. Queremos reconocer humildemente Ami hakarak relata umildemente katak la iha servisu atu rona, no fiar hodi kuidadu no apoiu vítima sira husi sala ne'ebé komete husi padre no autoridade relijiozu sira seluk. Cometidas por sacerdotes y religiosos. Pedidu deskulpa ne'e hato'o husi bispu wainhira partisipa iha konferénsia episkopál ne'ebé realiza iha sidade Santiago, Xile. Bispu rekoñese katak kazu ne'e akontese duni iha Xile, no promete apoiu nafatin vítima. No reaccionamos a tiempo ante los dolorosos abusos sexuales. Ami reaje ho lais ba abuzu seksuál, tan ne'e ami husu perdaun ba vítima no sobrevivente sira. En primer lugar, a las víctimas y sobrevivientes. Maske nune'e, Autoridade Nasionál Xile husu governu atu haruka pedidu formál ba Vatikanu kona-ba kazu amu lulik na'in-sia no leiju sira ne'ebé hala'o abuzu seksuál hasoru labarik menór idade. Prezidente Iraun Hassan Rouhani konvida Estadu Unidu ba meza negosiasaun hodi ko'alia kona-ba sansaun ne'ebé Estadus Unidus hamonu ba Iraun. Prezidente Iraun Hassan Rouhani konvida Estadus Unidus hodi hakat ba meza negosiasaun atu nune'e bele diskute kona-ba sansaun foun liuhusi desizaun Washington atu retira husi akordu kona-ba programa nukleár Iraun. یعنی اگر یک کسی در برابر Pasu dahuluk husi Prezidente Trump sei hatudu katak nia realmente hakarak envolve iha negosiasaun ba rezolve problema. Signifika saida husi negosiasaun ne'e, karik ita fó sansaun iha tempu hanesan? Ne'e hanesan ema kaer tudik hodi oho nia inimigu iha tempu hanesan, enkuantu iha disputa no ita tenke ko'alia ho negosiasaun. Rezultadu husi kazu hanesan ne'e, tau tudik iha nia fatin, no mai iha meza negosiasaun nian. Hanoin propózitu verdadeiru mak envolve iha funu psikolójika, hodi fahe divizaun entre povu Iraun no hetan baze polítika ba eleisaun tuirmai. Entaun, ko'alia kona-ba Trump di'ak atu hetan vantajen husi polítika nasionál iha eleisaun, ou impede funu psikolojia hasoru povu Iraun. بهره‌برداری داخلی برای انتخابات یا برای Objetivu husi sansaun Estadus Unidus hodi hamonu no prejudika ekonomia Iraun, inklui implementa desizaun Trump hodi sai husi akordu tinan 2015. پس کسی که از مذاکره خارج شده و پشت کرد Trump ho nia governasaun mak rejeita no fila kotuk ba negosiasaun ne'e. Saida mak Trump halo hasoru Iraun no interese nasionál Iraun? Iraun prontu halo diplomasia ho onestidade iha prosesu ne'e. ملی ایرانه. بنابراین، اگر Molok ne'e, Washington hateten, únika maneira ba Iraun atu sees husi sansaun mak Iraun aseita negosiasaun foun kona-ba mísil no programa nukleár iha Iraun. Autoridade Seguransa Méxiku hetan mate-isin 11 iha área fronteira ho Estadus Unidus Amérika. Mate-isin na'in 11 ne'e hetan iha sidade Ciudad Juárez, Méxiku, besik fronteira ho Estadus Unidus Amérika, molok prezidente eleitu André Manuel López sai oradór ba negosiasaun pás iha sidade Ciudad Juárez, Méxiku, relasiona ho konflitu iha sidade refere. La situación aquí en Juárez, ya, esto ya Ha'u haree situasaun iha Juárez difisil tebes. Ha'u kolen ho situasaun ne'e. Molok ne'e ita sei livre uitoan, maibé ho situasaun ne'e halo ita labele sai husi uma, no sai aat liután. De la casa, por lo mismo, porque sí ya. Autoridade Méxiku relata, mate-isin hirak ne'e kompostu husi mane na'in ualu no feto tolu. Autoridade kompetente deskonfia katak mortais hirak ne'e nu'udar vítima kazu omisídiu. Autoridade Méxiku hatuir tan katak mate-isin 11 iha ligasaun ho konfrontu entre kriminozu no populasaun iha sidade refere. Ministériu Públiku Méxiku promete sei halo investigasaun ba kazu asasinatu refere, hodi identifika identidade vítima, inklui suspeitu ba omisídiu refere. Fastidia, ya cansa, ya, pues. Hamriik no halo buat ruma, tanba ema hotu inosente. Ema inosente barak mak hela iha dalan. Tanba ne'e buat hotu difisil. Por lo mismo, porque sí ya. Sidade Ciudad Juárez koñesida hanesan sidade ne'ebé nakonu ho violénsia Méxiku. Molok ne'e relatóriu kona-ba númeru krime iha sidade refere aumenta maka'as relasiona ho trafikante droga no krime organizadu iha sidade refere. Iha inísiu semana ne'e, prezidente eleitu Méxiku, André Manuel López, ne'ebé sai oradór ba negosiasaun pás iha sidade Ciudad Juárez, ho grupu relijiozu, ativista universitáriu no autoridade sira iha sidade Ciudad Juárez. André Manuel López, ne'ebé manán eleisaun prezidensiál iha loron 1 fulan Jullu, promete sei kombate hasoru korrupsaun no krime organizadu ne'ebé hamate populasaun Méxiku rihun resin. Ekipa resgate Nova Zelándia konsege hetan fali sidadaun Austrália ne'ebé lakon iha foho Aspirante, Nova Zelándia. Sidadaun Austrália Terry Hart ho idade 29 ne'ebé hetan dezastre wainhira hala'o vizita ba foho Nova Zelándia hetan ona salvamentu husi ekipa resgate Nova Zelándia. That's absolutely right down to the fact. Ita hatene to'o faktu buska nian, ne'ebé halo husi ekipa de buska no pilotu sira. Sira iha oportunidade buka tuir planu ne'ebé sobrevivente halo. And some good decisions that the climber has made themselves in terms of survival decisions. Molok ne'e ekipa resgate husi Sentru Koordenasaun Resgate Nova Zelándia hateten, sira hetan ona Terry Hart ho kondisaun saúde di'ak, maske Hart rasik hasoru temperatura malirin ne'ebé maka'as. Unidade Antidroga Bolívia fó treinamentu ba asu hodi deteta droga. Unidade Antidroga husi Bolívia, Brazíl no Ekuadór fó treinamentu ba asu hamutuk 34 oinsá atu deteta droga ne'ebé ema lori liuliu iha fatin prinsipál hanesan área fronteirisa no aeroportu. Nosotros practicamos en esta escuela es la asociación del olor. Saida mak ami pratika iha eskola ne'e mak asosiasaun ba olfatu. Ne'e bele signifika toalla ida. Atu deteta iis husi bola ida, liuhusi baze legál iha nasaun ne'e, no iha fatin própriu hodi halo ida-ne'e. Ami tau objetu ne'ebé asu gosta horon iis husi objetu ne'e. Nosotros impregnar el olor con el objeto que le gusta. Treinamentu ne'e atu hanorin asu hodi deteta droga no sasán ne'ebé lei bandu, inklui halo tratamentu saúde ba asu iha sentru veterinária. Xefe formasaun hateten, esforsu pozitivu hanesan xave prinsipál husi programa treinamentu ba asu liuhusi brinkedu no objetu seluk ne'ebé kahur ho droga. Para el narcotraficante, un can detector de drogas siempre va a ser un peligro para él. Ba trafikante droga ida, asu bele deteta droga ne'ebé sai perigu ba nasaun. Tanba asu bele deteta droga refere. Tanba ami labele haree no deteta droga. No ami labele horon iis husi droga ne'ebé ema tau. Así viéndolo no podemos encontrarlo, ni siquiera podemos sentir el olor de la sustancia, así como tan claro como lo siente el can. Hafoin halo treinamentu, Autoridade Seguransa Bolívia kondekora asu rua ho naran Danfe no Susi, tanba konsege deteta droga ne'ebé tama iha Bolívia. Tuir oráriu, asu ne'ebé hetan treinamentu sei servisu hamutuk ho polísia anti-droga durante tinan 8 iha área fronteiriça no aeroportu. Motorista transporte públiku iha Pakistaun hala'o protestu relasiona ho lei foun ba motorista. Iha inísiu semana ne'e, motorista transporte públiku iha sidade Dhaka, Pakistan, hala'o protestu relasiona ho lei foun ne'ebé sei aplika sansaun ba motorista se wainhira mosu asidente tráfiku ne'ebé komete husi motorista transporte públiku sira iha sidade refere. Ohin ha'u partisipa ba daruak, entaun ha'u ho motorista sira seluk husu lisensa. 2 দিন চালাই আমি ছুটি কাটবো, আরেকটা ড্রাইভার আসবে। Molok ne'e, governu Dhaka aprova lei kona-ba kadeia másimu tinan 5 relasiona ho protestu hosi estudante universitáriu iha sidade Dhaka, tan motorista balun halai ho velosidade no xoke mate estudante rua iha sidade refere. Sir, আমি সকাল 6টার থেকে রাত 11টা পর্যন্ত আমি গাড়ি চালাই, কিন্তু 35% মহাজনরা Ha'u hahú lori kareta dezde tuku 6 dadeer-saan to'o tuku 11 kalan. Ha'u ho ajudante hetan osan husi pursentu 35 husi ami-nia servisu loroloron nian. Ho saláriu ne'e bele sustenta ami-nia família. Motorista hotu tenta to'o iha fatin pasajeiru hodi bele hetan osan molok kareta seluk to'o. Ne'e hanesan razaun prinsipál ba asidente nian. Karik transporte hotu sirkula tuir orden tránzitu, sei menus asidente. Karik patraun sira kria tikete ba transporte terrestre, pasajeiru sira bele sosa billete hodi hein kareta, no sei la iha kompetisaun ba sa'e kareta. আর নাইলে যদি শৃঙ্খলাভাবে যদি গাড়িগুলো চলে, তাহলে অ্যাক্সিডেন্টগুলো একটু কম আসবে। আর কাউন্টারগুলো যদি করে, কাউন্টার করলে কোনো সমস্যা নাই, কাউন্টারে যাত্রীগুলো থাকবে। Maske nune'e, motorista sira hateten, kadeia tinan 5 ba motorista ne'ebé komete asidente, oinsá nia bele sustenta nia família, enkuantu empreza transporte públiku la estabelese no kontrola billete pasajeiru relasiona ho transporte públiku barak ne'ebé hadau malu pasajeiru. যে আইন করছে 5 বছরের সাজা লাগবে। আমরা Estadu sei implementa kadeia tinan 5 ba motorista sira wainhira akontese asidente. Sé mak sustenta ha'u-nia família? Ami motorista iha oan, feen, inan no aman. Se ha'u iha kadeia, oinsá ha'u-nia família bele moris? Ha'u-nia família depende mai ha'u. গুলো মেকআপ করে যে আমাদের দেখবো। Kapitál Pakistaun ho totál populasaun rihun 18 no predomina husi estudante hodi hamosu protestu relasiona ho transporte públiku ne'ebé xoke mate estudante hamutuk na'in-rua 19 iha fulan Juñu. Manifestante atus resin hala'o protestu kontra legalizasaun abortu iha Arjentina, tanba kontra direitu ba feto. Manifestantes atus resin hala'o protestu iha edifísiu Parlamentu oin, bainhira deputadu sira halo hela debate projetu lei hodi fó legalidade ba abortu. Proposta ne'ebé fó direitu ba abortu se kuandu iha kazu krime seksuál, no wainhira saúde inan nian hetan risku. Projetu lei ne'e aprova iha fulan kotuk ho votus a favór 129 no kontra 125. Y este debate moviliza tanto porque estamos hablando de la vida. Debate ne'e mobiliza ema barak tanba ita ko'alia kona-ba ita-nia moris rasik, kona-ba valór, direitu iha ita-nia moris. No hasoru debate ida-ne'e, ita iha alternativu rua katak ita bele konstrui debate ou ita bele destrui husi argumentu ne'e. O destruir discutiendo. Entretantu, ativista relijiozu no grupu direitu umanu halo esforsu atu hapara violénsia kontra feto. Esta ley no obliga ni recomienda a nadie. Lei ida-ne'e la rekomenda, no mós la rekomenda ba feto atu halo abortu. Buat ida ne'ebé lei halo katak defende direitu hodi hili. Se la iha lei, ami sei kontinua hodi halo negósiu ho klínika, hodi pratika abortu ho subar, husi doutór balu, to'o fa'an ai-moruk abortu ne'ebé ho folin aas. Hanesan ita hotu hatene katak lei fó direitu ba pratika ne'ebé seguru. También esto lo sabemos todas y todos. La ley habilita un derecho, que es la práctica segura. Manifestante hamriik iha Parlamentu nia oin hodi hakilar, kanta no reza kaer ho panfletu. Iha fulan Marsu tinan ne'e, wainhira loke abertura Kongresu hodi debate lei abortu, Prezidente Marci hateten, nia rejeita lei abortu ne'e, maibé tempu ona atu debate lei refere. Prezidente sei aprova lei ne'e, wainhira lei ne'e pasa iha meza Parlamentu. Governu Peru destroi mákina minerasaun ilegál hamutuk 13. Asaun ne'e hanesan parte ida atu kontrola atividade minerasaun ilegál. Governu Peru liuhusi Autoridade Seguransa halo destruisaun ba sentru minerasaun iha munisípiu Inambari. Destruisaun ne'e hanesan parte ida husi Estadu atu impede servisu minerasaun ilegál. Hemos logrado la destrucción de 13 motores. Ami destroi mákina hamutuk 13, no mós torneira hamutuk 30, ne'ebé uza ba dada mina ilegál, no ami detein mós ema na'in-sia. Este ilícito. Asimismo, también hemos intervenido nueve personas. Durante halo destruisaun, Autoridade Seguransa Peru konsege destrui mákina minerasaun hamutuk 13, mákina bomba mina hamutuk 15, tratór hamutuk 14, jeradór haat, motór haat, no mina hamutuk litru 1200, no suspeitu na'in-sia. Molok ne'e, sentru minerasaun ba osan mean iha sidade Madre de Dios sai fatin ba merkadu ilegál, inklui trafikante sira halo komérsiu ba ema liuhusi rede kriminozu. Forsa Armada Israel hamate sidadaun Palestina ida no 200 resin kanek durante protestu iha fronteira Gaza. Pesoál médiku Ospitál Gaza hateten, joven Palestina ho idade 25 ne'e mate, tanba hetan tiru husi militár Israel. Enkuantu 200 resin hetan kanek grave, hafoin mosu protestu iha fronteira Gaza. سندفع شعبنا ونحن في حماس. Ami apoiu ami-nia populasaun, no ami iha Hamas iha liña oin, hodi sakrifika an atu realiza ami-nia objetivu. ولا للمحبطين ولا للمثبطين. Funsionáriu ne'e mós hateten, husi totál ema 200 resin kanek todan, iha ema 90 kanek tanba ahi han. Tuir informasaun preliminár, iha protestu ne'e rezulta sidadaun Palestina besik 200 mate, inklui forsa Israel na'in ida. Polísia Índia salva labarik feto menór idade hamutuk 24, inklui sita fatin orfanatu ilegál ida, tanba deskonfia hanesan fatin komérsiu seksuál. Polísia sita uma ida ne'ebé durante ne'e deskonfia hanesan orfanatu ilegál. Iha operasaun ne'e, polísia konsege salva labarik feto menór idade hamutuk 24, tanba labarik hirak ne'e sai hanesan vítima hodi obriga halo komérsiu seksuál iha Uttar Pradesh, Índia. तुम्हें हम मार देंगे, तुम्हें ऐसे कर देंगे, तुम्हें मार डालेंगे। Nia sempre hateten mai ami katak sira sei oho ami. Nia sempre ameasa ami. Nia lori labarik sira-ne'e ba edifísiu dala ida, no hateten mai ami katak sei baku polísia no mídia se kuandu sira mai. No bainhira iha ema boot ruma mai, ami tenke sai ho sira no halo sira kontente. मारना है, जो चीज पाकर। अगर बड़े बड़े लोग आएंगे लोग तो Antes ne'e iha labarik feto ida halai sai husi orfanatu ba eskritóriu polísia ne'ebé besik hodi halo keixa ba problema ne'ebé mak durante ne'e labarik sira enfrenta. Aleinde ne'e, governu hapara ona lisensa ba orfanatu ne'ebé halo atividade ilegál ne'e dezde tinan 2017 iha sidade Deoria. ये 3 साल से नौकर की तरह काम कर रही थी, इनके ऊपर जुल्म हो रहा था। Ami halo pasa revista iha fatin tolu to'o haat iha oras 2 nia laran no salva labarik feto hamutuk 24, no ami sei buka labarik 10 to'o 15 ne'ebé mak sei lakon. पूरा कहानी बताने लगी। इसमें कुछ ऐसे कहानी निकल के आई जहाँ पे Komisaun Protesaun Direitu Labarik Índia informa katak, tuir estimasaun, fatin orfanatu ne'ebé mak iha Índia hamutuk 7300, ne'ebé akumula orfaun hamutuk 230,000, husi númeru hirak ne'e iha orfaun 1000 resin la rejistu, ne'e signifika katak operasaun ilegál no la iha supervizaun. Governu Austrália fó apoiu dolar amerikanu 140.000 ba agrikultór ne'ebé afetadu husi époka bailoron naruk. Governu Austrália iha inísiu semana ne'e fó apoiu dolar amerikanu 140.000 ba agrikultór sira ne'ebé afetadu husi bailoron naruk. Now we are the land of droughts and flooding rains. We Agora ami rekoñese ita hasoru klima bailoron no udan boot, inklui inundasaun. Klima ne'ebé frekuente akontese sempre iha mudansa iha mundu no agrikultór iha Austrália prepara kampu agrikultór iha époka bailoron. Sira jestór ne'ebé di'ak tebes. Époka tinan ne'e aat liu époka bailoron ne'ebé akontese iha tinan 1965. Ami barak la hanoin ida-ne'e, no australianu barak la seidauk moris iha tempu ne'ebá, ne'ebé bailoron ne'ebé xokante tebes. Then, so it is a shocking drought. Primeiru-Ministru Austrália hateten apoiu mai husi Estadu Nova Gales do Sul hodi fó ba agrikultór ne'ebé presiza, inklui inisiativa saúde ba komunidade. You should never regard Australian farmers as being helpless. Ha'u nunka haree agrikultór Austrália ida hasoru klima bailoron hanesan ne'e iha Austrália. Agrikultór sira moris iha klima, no sira hatene duké ema ida. No ami apoiu sira, no sira mós rona ami, nune'e bele fó apoiu adisionál, atu sira bele hadi'a di'ak liután iha tempu difisil. So that we can provide additional support so that they can do even better in tougher times and years ahead. Informasaun husi Departamentu Indústria Primária iha Austrália relata katak époka bailoron naruk iha Austrália hatudu populasaun Nova Gales do Sul ho pursentu 99 sai vítima ba alterasaun klimátika iha Austrália. Embaixadór Estadus Unidus ba Kénia partisipa iha selebrasaun aniversáriu atake terrorista Al-Qaeda ba dala 20. Francis Olewe Weyama. Embaixadór Estadus Unidus ba Kénia hamutuk ho sobrevivente vítima, inklui populasaun Kénia, selebra tinan 20 atake bomba suisida iha arredores embaixada Estadus Unidus iha Kénia no Tanzánia ne'ebé hamate ema 258. Peter Kavau Macharia Ngugi. Sought to divide us. They sought to divide Kenyans and Americans. Terrorista sira tenta hafaha ita. Sira buka harahun nasaun Kénia no Estadus Unidus Amérika, no tenta atake ba sivilizasaun, maibé sira la konsege. Ita la baku sira, ita kontinua hamutuk ho ita-nia belun sira iha Kénia, no kombate hasoru ema ne'ebé hamate ema seluk no halo destruisaun. Defeat people who traffic in death and destruction. Iha selebrasaun tinan 20 akontesimentu bomba suisida iha Kénia ne'e, populasaun Kénia sobrevivente, inklui reprezentante Estadu Unidu iha Kénia, halibur hamutuk iha kapitál Kénia, Nairobi, hodi tau ai-funan no fó omenajen ba vítima sira ne'ebé mate iha akontesimentu ne'e. But the photos I saw showed Foto sira ne'ebé ha'u haree iha ne'e hatudu imajen terivel tebes. Oinsá atu transforma ba buat ne'ebé kapás, mai ha'u hanesan esperansa ne'ebé reál kona-ba akontesimentu pasadu ne'ebé sei transforma ba di'ak. Ne'e sai esperansa no autodeterminasaun. It's a projection of hope and determination. I know you're a perfectionist. Yeah. Well. Oh, I know, I know. I know, I know. Akontesimentu iha tinan 20 liubá iha Embaixada Estadus Unidus iha Kénia hamate populasaun amerikanu 20 no populasaun Kénia besik 250, inklui hakanek mós ema rihun resin iha fatin akontesimentu, no konsidera hanesan inísiu husi asaun brutalidade no violentu husi grupu Al-Qaeda. I lost my son and I feel very bitter about it. 20 years. Ha'u lakon ha'u-nia oan mane, ha'u sente triste tebes. Tinan 20 liu ona, maibé ami seidauk simu rekompensa ba ami-nia oan ne'ebé mate, no balun ne'ebé kanek ba sira ne'ebé la servisu iha Embaixada Estadus Unidus. Ami kontinua husu rekompensa ne'e. Praying for that compensation. Liu tiha tinan tolu akontesimentu iha Kénia, Al-Qaeda halo atake ho aviaun ba Sentru Komérsiu Mundiál iha Nova Iorke no Pentágonu hodi hamate ema besik 3000. Forsa Kénia kontinua luta hodi kombate terrorista Al-Shabaab hosi nasaun viziñu, hanesan Somália ne'ebé aliadu ba Al-Qaeda, no hanesan parte ida husi forsa pás husi Uniaun Áfrika ne'ebé harii kuaze dékada ida. Iha Peru, ema na'in 10 mate no 10 resin hetan moras hafoin han hahán ne'ebé kontaminadu ho venenu. Ema hirak ne'ebé mate no moras hafoin han hahán ne'ebé prepara iha serimónia halot mate isin, tanba deskonfia kontaminadu ho organofosforadus ne'ebé mak konvidadu sira han. Informa husi Ministra Saúde katak hahán hirak ne'e venenozu, tanba família ne'ebé hala'o serimónia uza produtu kímiku ne'ebé uza ba pestisida hodi tau ba hahán. Bueno, la familia me ofreció para llevar los alimentos, pero Sin, família ne'e oferese hahán mai ha'u. Maibé wainhira ha'u iha ne'ebá, hahán ne'e seidauk prontu. Ne'ebé ha'u mai fali iha kolto, sein hahán hirak ne'e. Obrigadu Na'i, no ami mai iha ne'e, fó orasaun ba família hotu ne'ebé mak iha ne'e. Espiritual a todos nuestros hermanos que vayan llegando. Ajénsia Defeza Sivíl informa katak iha ema na'in 50 mak hetan moras iha serimónia halot mate isin iha sidade São José de Usua, Peru, no na'in 10 mate, na'in ualu ho kondisaun ne'ebé grave. Autoridade lokál evakua pasiente ba ospitál ne'ebé besik iha fatin akontesimentu hodi halo tratamentu lalais, no polísia sei investiga kazu ne'e. Peskadór iha Béljika kontinua asegura no hametin tradisaun antigu hanesan suru boek no ikan, maske iha mudansa klimátika. Tradisaun suru boek no ikan hanesan patrimóniu kulturál no materiál ne'ebé mak kesi kedas husi Nasoins Unidas iha sékulu 16. Peskadores hirak-ne'e monta rede peskas ba selas kuda nian hodi la'o hale'u tasi laran atu nune'e bele hetan ikan ho boek. Peskadores sira la'ós de'it kontinua halo tuir eransa ne'ebé beiala sira husik hela, maibé sira mós lori animál ne'ebé sira hadomi, hanesan kuda, hodi tama hotu ba tasi laran. Peskadór husi terseira jerasaun ne'e hateten katak, tradisaun ne'e sira-nia avó halo kedas iha tinan 1956, wainhira nia sei ho idade 12, nia aman mós hatudu ona tradisaun peska uza kuda ne'e ba nia, no ohin loron nia mak sai kontinuadór ba tradisaun ida-ne'e. My grandfather started it in the years 1900. Uza ró hodi peska konserteza hetan ikan no boek barak, maibé ha'u prefere liu uza ha'u-nia kuda. Tanba nia ha'u-nia amigu, no ha'u mós bele ko'alia ho nia, tanba nia animál ne'ebé mak moris. Ró sai hanesan sasán ne'ebé mak ita uza hanesan kareta. When I was still 12 years, I became a horse fisherman. Maske loron manas ho temperatura ne'ebé la tuir tempu atu suru boek no ikan, maibé peskadores hirak-ne'e nafatin ho preparasaun ne'ebé másimu hodi kontinua halo sira-nia atividade. Tuir peskadores ida ne'ebé mak ho idade 21 katak, ida-ne'e la'ós de'it hanesan tradisaun ida ba sira, maibé ida-ne'e mós hanesan hobi ida ba sira hodi nafatin kontinua halo. Maar ja, omdat ik het leerde. Ha'u halo ida-ne'e tanba uluk kedas ha'u-nia aman hanorin ba ha'u, no ida-ne'e mós sai ona hobi ida ba ha'u, oinsá atu bele uza tempu hodi peska uza kuda. Het is gewoon wat te doen, dus dat enorm. Maske loron manas la'ós tempu ne'ebé mak sira atu peskas, maibé interesantes ba sira hodi halo atividade ne'e, tanba bele atrai turista atus resin hodi bá vizita fatin ne'e. Fundu Mundiál Natureza lansa animál bisonte joven neen iha floresta Norte Káukasu. Asaun ne'e hanesan parte ida husi programa restaura populasaun selvajen iha rejiaun ne'e. Bison hanesan animál selvajen ne'ebé mak han du'ut, liuliu iha Norte Amérika. Animál ne'e ho isin aas bainhira hamriik bele atinje to'o metru 1 ho balu to'o 2, no nia todan ne'e bele tonelada 1. Tanba ne'e Fundu Mundiál Natureza deside husik bison ne'e iha ai-laran tuan hodi nune'e bele han kualkér hahán hanesan du'ut no buat seluk tan. И, соответственно, вот из этих зверей была составлена смешанная группа. Grupu ne'ebé misturadu husi animál selvajen, inan no aman, husi Suésia ne'ebé mai husi rezerva naturál Oka. Ida-ne'e atu diversifika status jenétika populasaun. Hanesan ita hotu hatene, iha inísiu sékulu 20, animál hirak-ne'e kuaze atu mate mohu tanba natureza. Ami hakarak hatete katak programa ne'e funsiona ho susesu tanba iha inísiu tinan 2000, iha de'it bisontes hamutuk 30 iha natureza ne'e, maibé agora sa'e ona ba 90. Problema ne'e akontese iha prezervasaun floresta ne'e mak ai-tahan belar, tanba pratikamente la iha fauna ne'ebé eziste iha ai-laran ne'e. Ho forma ida-ne'e ami reintrodús bisontes hodi nune'e bele ajuda. В начале, в середине нулевых годов было всего лишь немногим более 30 животных в Цейском заказнике. Сейчас их уже, вот видите сами, почти 90. rezerva naturál iha rejiaun Ryazan, Rúsia, no fatin sira seluk mai husi Suésia. Esforsu hirak-ne'e inisia iha tinan 1996, tanba kolaborasaun husi Ministru Rekursus Naturais Osetia Norte. Atualmente, bisonte hirak-ne'e aumenta barak liután. Primeiru-Ministru Iraque rejeita sansaun Estadus Unidus Amérika ba Iraun, maibé promete atu halo tuir sansaun Estadus Unidus Amérika. Primeiru-Ministru Iraque Haider al-Abad ko'alia lia hirak-ne'e hodi responde ba sansaun Estadus Unidus ba Iraun. Nia hateten sansaun hirak-ne'e hamate interese no estrutura sosiál. من الناحية المبدئية، إحنا ضد العقوبات بالمطلق. مبدئيا. Tanba kestaun prinsípiu, totalmente ami rejeita sansaun sira. Iraque selu karun ba sansaun sira kona-ba injustisa ba Iraun durante tinan 13. Ami selu karun ba sira, sansaun ne'ebé halo dezolusaun ba rejime antigu, maibé hanehan mós ami-nia povu. Sira harahun ami-nia sosiedade, harahun estrutura sosiál Iraque. Onestamente, sira sei la hapara rejime. Rejime ne'e kontinua oho populasaun ne'ebé la iha kbiit. Hanesan ita hatene, ikus ne'e rejime ne'e iha matéria no osan no forsa ba operasaun. ما تؤدي هدفها المعلن منه. ما تضعف الأنظمة. Liuhusi entrevista ne'ebé realiza iha kapitál Bagdad, atuál Primeiru-Ministru ne'e hateten, sansaun Estadus Unidus ba Iraun ne'e la loos. Maibé, sala estratéjiku no Iraque sei respeita sansaun hirak-ne'e, hodi proteje povu irakianu nia interese. ما نتعاطف مع العقوبات. Ami konsidera sansaun sira hasoru Iraun hanesan sala estratéjiku no la loos, maibé ami respeita sansaun sira atu proteje ami-nia povu nia interese. Ami sei la envolve ou apoiu sansaun sira, maibé ami sei halo tuir sansaun sira. نلتزم لحماية شعبنا أكثر. Iha inísiu semana ne'e, Prezidente Donald Trump promete, Estadus Unidus sei impede empreza ne'ebé halo negósiu ho Teerão, liuhusi sansaun foun Estadus Unidus Amérika ba Iraun. Sansaun Estadus Unidus hasoru Iraun tanba konsidera hanesan aliadu forte ba Iraque, no sansaun refere koloka governasaun Haider Abad iha situasaun difisil. Sansaun foun husi Estadus Unidus ne'e haree liu ba kompra metáliku, karvaun, indústria software, setór automotivu no folin mina-rai. Maske Estadus Unidus Amérika kontinua fó sansaun ba Iraun, maibé iha fulan hirak kotuk, sansaun ne'e la prejudika esportasaun petróleu Iraun. Governu Sudaun do Sul asina akordu pás ho grupu rebelde. Akordu pás ne'ebé hetan apoiu husi Autoridade Intergovernamentál ba Dezenvolvimentu konsege reúne Prezidente Sudaun Sul, Salva Kiir, no líder rebelde Riek Machar, hodi tuur hamutuk hodi asina akordu pás atu nune'e bele hapara konflitu. That the agreement we have just signed today must mark the end of conflict. Akordu pás ne'e asina atu hakotu konflitu no funu iha nasaun ne'e. Parte hotu konkorda ho akordu ne'ebé halo iha Khartoum kona-ba medida seguransa no governu la aberta kona-ba kualkér akordu. Ami haree ba kestaun ne'ebé seidauk to'o iha akordu finál ho nia implementasaun. Issues and the implementation matrix. Molok ne'e governu Sudaun Sul realiza ona akordu pás ho rebelde, maibé akordu ne'e la implementa tanba deskonfia iha influénsia husi nasaun estranjeiru balun. Maski nune'e, Prezidente Sudaun Sul hateten, líder hotu sei kumpre akordu ne'e hodi hapara konflitu ne'ebé mosu iha Sudaun Sul. We must be honest and admit that the internal war Ita tenke onesta no rekoñese katak konflitu internál durante tinan lima ne'ebé rezulta populasaun barak sai vítima. Desnesesáriu atu oho populasaun feto no mane atus resin no destroi ita-nia ekonomia, inklui husik ita-nia povu no nasaun hela iha kotuk. Divided more than ever before. Hafoin asina akordu pás, líder grupu rebelde Riek Machar hateten, asina akordu ne'e hanesan ezemplu ida ba Sudaun no mós ba nasaun seluk. That wisdom has worked. Orientasaun ne'e realiza no ohin ita selebra hamutuk, fiar katak sei la selebra de'it iha Sudaun, maibé selebra mós iha nasaun hotu. It is all over the world. Líder rebelde ne'e rekoñese katak akordu pás ne'ebé realiza ona iha fulan hirak liubá la aplika iha terrenu, tanba falla implementasaun. That the devil sometimes is embedded in the implementation. Dala ruma sei mosu fallansu iha faze implementasaun, tanba iha impedimentu barak, bainhira la iha vontade polítika ba implementasaun akordu ne'e iha terrenu, maka akordu ne'e sei la vale. Sudaun Súl hetan independénsia iha tinan 2011, maibé hafoin independénsia iha tinan 2013, mosu konflitu entre governu ne'ebé lidera husi Salva Kiir no grupu rebelde ne'ebé lidera husi Riek Machar. Durante konflitu ne'e rezulta sidadaun sivíl rihun resin mate, hodi fó impaktu ba ekonomia nasaun. Ministra Relasaun Estranjeira Austrália vizita fatin akontesimentu bomba suisida iha Surabaya, Indonézia. Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Julia Bishop, vizita fatin akontesimentu bomba suisida ne'ebé hamate ema besik 100 iha provínsia Surabaya, Indonézia. Iha vizita ne'e, Julia Bishop mós promete sei hametin relasaun entre nasaun rua hodi kombate terrorista. We will continue to work closely with Indonesia in countering terrorism, in Ita kontinua servisu hamutuk ho Indonézia hodi luta hasoru terrorizmu. Kolaborasaun ne'e liuhusi fahe informasaun no garantia ita-nia instituisaun justisa. Servisu hamutuk hodi kombate terrorizmu no estremizmu violentu. Ne'e interese di'ak husi parte rua. Continue to be such a multicultural, multi-faith society. Bomba suisida ne'ebé provoka husi militante Estadu Izlámiku, ISIS, iha fulan Maiu, prinsipalmente iha igreja no eskuadra polísia iha Surabaya, hamate ema na'in 30. It makes us even more determined to go about our everyday. Ne'e parte di'ak kona-ba ita-nia moris loroloron. Ita labele lakon hodi kombate terrorizmu no kontinua servisu hamutuk hanesan komunidade rua ne'ebé besik liu. Objetivu husi apoiu Austrália tanba Indonézia susesu iha multikulturál, multirelijiaun no oinsá ita toleránsia ba susesu. Its aims to continue to be such a multicultural, multi-faith society. Bomba suisida refere hanesan akontesimentu ne'ebé aat liu iha Indonézia, ho maioria populasaun izlámika, hafoin bomba suisida ne'ebé akontese iha tinan 2005 iha Bali. There is so much potential for us to do. Ne'e oportunidade di'ak atu ami servisu hamutuk. Ami-nia relasaun bele sai di'ak no rekoñese katak Surabaya hanesan sidade daruak, hafoin sidade Jakarta no Jawa hanesan área dinámika ba dezenvolvimentu ekonomia no investimentu ba Austrália no nasaun seluk. Area of potential trade and investment for Australia and other countries. Iha vizita ne'e ofisialmente Julia Bishop halo abertura Konsuladu Jerál Austrália iha Surabaya, hodi hametin relasaun komersiál entre Austrália ho Indonézia, inklui nasaun seluk. Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Julia Bishop, asina akordu komersiál ho Uniaun Europeia. Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Julia Bishop, ho reprezentante asuntu relasaun estranjeiru no polítika seguransa husi Uniaun Europeia, Federica Mogherini, realiza asina akordu komersiál ne'e iha sidade Sydney, Austrália. Akordu ne'e hanesan faze foun iha relasaun ho Uniaun Europeia. Australia and the EU are embarking upon a new phase in our relationship. Austrália ho Uniaun Europeia hahú tama ba faze relasaun foun. Ami asina akordu kona-ba ami-nia interese polítika, ekonomia, seguransa no kulturál. Akordu ne'e sei hetan ratifikasaun husi Parlamentu Austrália. Ha'u fiar katak, liuhusi meza Parlamentu Europeu, sei halo ratifikasaun ba akordu ne'e. It's been through the European Parliament and is progressing to ratification. Hafoin asina akordu komersiál, reprezentante asuntu relasaun estranjeiru no polítika seguransa Uniaun Europeia hateten, akordu komersiál entre Uniaun Europeia no Austrália hanesan akordu ambisiozu entre parte rua. We just started. We launched negotiations in June. Ami foin hahú no lansa negosiasaun iha fulan Jullu. Ami hahú negosiasaun dahuluk iha fulan Jullu, no ritmu ba negosiasaun ne'e di'ak tebes. Ha'u bele konfirma katak negosiasaun dahuluk entre ami ho Jullu, entaun ami iha interese atu aselera prosesu ne'e. Loos duni negosiasaun komersiál ne'ebé kompleksa, maibé haree ba akordu komersiál ne'ebé pozitivu ba parte rua. Positive for both sides, trade agreement, and the sooner the better. Julia Bishop relata katak akordu ne'e importante relasiona kresimentu profisionalizmu no nasionalizmu ekonomia iha mundu. Enkontru entre reprezentante asuntu relasaun estranjeiru no polítika seguransa husi Uniaun Europeia ho Julia Bishop diskute mós asuntu komérsiu no programa asisténsia Austrália iha Iraque. Sekretáriu-Jerál ONU realiza enkontru ho Primeiru-Ministru Japaun, hodi ko'alia kona-ba dezarmamentu nukleár. Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Japaun, Shinzo Abe, hodi ko'alia kona-ba promove importánsia dezarmamentu nukleár. Enkontru ne'e realiza hafoin Sekretáriu-Jerál ONU, António Guterres, partisipa iha selebrasaun anuál bomba atómika ne'ebé harahun sidade Hiroshima no Nagasaki iha Funu Mundiál Daruak. Iha enkontru ne'e, Guterres hateten sei kontinua apoiu negosiasaun entre Estadus Unidus ho Koreia do Norte, nune'e bele halo dezarmamentu totál ba programa desnuklearizasaun iha Koreia do Norte, atu nune'e labele akontese tan bomba atómika hanesan Nagasaki no Hiroshima. And I fully support the negotiations taking place between the United Batalla naun-proliferasaun husi arma nukleár, espesialmente importante iha hasoru malu ne'e, hodi halo desnuklearizasaun ba programa mísil husi Koreia do Norte, no evita krize iha tasi Médiu Oriente, inklui iha Iraun. Ha'u apoiu negosiasaun entre Estadus Unidus ho Repúblika Demokrátiku Koreia do Norte, ho objetivu atu haree desnuklearizasaun totál, ho verifikasaun no fiar katak Koreia do Norte bele sai membru iha komunidade internasionál iha rejiaun ne'e. North Korea can be a normal member of the international community in this region. Japaun hanesan nasaun únika ne'ebé sai vítima ba bomba atómika iha Funu Mundiál Daruak ne'ebé akontese iha tinan 1939 to'o tinan 1945, hodi destroi sidade Nagasaki no Hiroshima, ema rihun resin mate. 日本は唯一の戦争被爆国として、 Japaun hanesan nasaun úniku ne'ebé sai vítima ba bomba nukleár, kontinua servisu ba prosesu desnuklearizasaun iha mundu, liuhusi papél kolaborasaun Japaun ho ONU. 主導的な役割を果たしてまいります。 Viajen António Guterres ba Japaun husi selebrasaun bomba atómika iha Japaun hanesan loron istóriku ba ONU, tanba foin dahuluk ONU partisipa iha selebrasaun anuál bomba atómika iha Japaun. Antes ne'e, iha tinan 2010, eis-Sekretáriu-Jerál ONU, Ban Ki-moon, mós partisipa ona iha serimónia ne'e iha Japaun. Prezidente Haiti fó pose ba Primeiru-Ministru Jean Henry Kent. Jean Henry Kent simu pose hanesan Primeiru-Ministru foun iha Haiti, hosi Prezidente Jovenel Moïse iha serimónia ne'ebé hala'o iha fatin lalais ne'e iha kapitál Haiti. Kent hanesan figura ne'ebé koñesidu iha polítika Haiti, iha tinan 2016 kandidatu an hanesan prezidente. Mwen chwazi Mèt Céant pou Premye Minis paske Ha'u hili Jean Henry Kent hanesan Primeiru-Ministru tanba ha'u fiar katak ita hotu mesak Haiti sein konsiderasaun ba konvensaun polítika. Tenke hamutuk hodi harii nasaun ne'e. Ba kandidatu Primeiru-Ministru, ha'u husu ita-boot halo saida mak ita-boot bele hodi hetan konfiansa husi povu ida-ne'e. Se pou fè tout sa ki posib pou rebay sitwayen yo konfyans nan Leta. Primeiru-Ministru foun simu mandatu ne'e hafoin eis-Primeiru-Ministru José Guy Lafontant rezigna an husi nia kargu tanba mudansa ne'ebé eis-Primeiru-Ministru halo hodi redús subsídiu kombustivel ne'ebé hamosu protestu maka'as iha kapitál Port-au-Príncipe rezulta ema na'in-haat mate durante violénsia. Non avec corruption, non avec système. Ami hateten katak laiha korrupsaun, laiha ba sistema ida-ne'e. Sistema ida-ne'e blokeadu ona ne'ebé labele halo buat ida ba povu. Ami presiza emerjénsia ekonomia, ami presiza justisa sosiál. Peuple haïtien, kisa nou bezwen? Nou bezwen émergence économique. Entretantu, eis-Primeiru-Ministru Lafontant anunsia hodi normaliza fali mudansa redusaun subsídiu kombustivel hodi hapara manifestasaun, maibé protestu ne'e kontinua hala'o. Hosi asaun ne'e, eis-Primeiru-Ministru rezigna an antes Parlamentu marka votu iha nia lideransa. Baleia ida ho naruk metru 10 mate iha tasi Japaun. Espesialista Japaun promete sei halo investigasaun ba kazu ne'e. Iha inísiu semana ne'e, ikan baleia ho kór azúl mate iha tasi Kamakura, Japaun. No tuir espesialista sira hateten, foin ba dahuluk ikan baleia ho kór azúl mate iha tasi Japaun. Espesialista iha Muzeu Nasionál Natureza no Siénsia hatutan katak, ikan baleia ho naruk metru 10,52 hanesan ikan baleia ne'ebé foin moris iha tinan ne'e. Tuir informasaun husi média lokál katak, autoridade kompetente seidauk identifika motivu loloos kona-ba kazu ne'e. Relatóriu husi Fundu Natureza Mundiál relata katak, ikan baleia azúl hanesan espésie ikan pertense ba faze estinsaun. Impaktu husi alterasaun klimátika, inklui atividade peska ilegál husi ema ne'ebé la iha responsabilidade. Sidadaun Sérvia Mirjana Mika Milosevic sai selebridade iha YouTube liuhusi talentu dezeñu iha isin-lolon. Husi makiajen ba isin-lolon, sidadaun Sérvia Mirjana Akina Milosevic sai selebridade iha média YouTube tanba nia kriatividade. Znači, kao mala, oduvek volela da crtam po nekim specifičnim površinama i Dezde ki'ik ha'u gosta dezeñu parte ne'ebé inkomún, no dezeña iha sura-tahan. Wainhira ha'u sei ki'ik, ha'u gosta halo dezeña iha didin-lolon. Maske momentu ne'e ha'u tabele de'it hodi dezeña iha didin-lolon, no ha'u-nia inan-aman la impede ha'u atu dezeña. Hafoin ha'u tinan 11, ha'u halo dezeñu ne'ebé di'ak, no deskobre katak ha'u sei kontinua halo ida-ne'e. Shvatila da to je to čime želim da se bavim. Mirjana molok ne'e hala'o dezeñu iha nia isin-lolon, hanesan dezeñu borboleta ne'ebé atu semo husi nia liman. Ali to je kombinacija body arta, body paintinga i make-up. Ne'e kombinasaun husi arte korporál, body painting no makiajen. Tanba realmente, servisu ho téknika kombinasaun makiajen no pintura korporál. Kombinacija šminke i boje za telo. Maske selebridade Mirjana la tuir treinamentu formál kona-ba dezeñu no halo makiajen ba isin-lolon, maibé talentu ne'ebé nia iha mai dezde nia sei ki'ik ne'ebé konsidera hanesan talentu naturál. Tako, bukvalno, evo ovako kao što sedim, pričam sa vama. Entaun, literalmente, wainhira ha'u tuur ko'alia ho ita, ha'u kruza ha'u-nia ain no halo hanesan rai-kuak iha ha'u-nia kelen, no publika iha Instagram. Ema sai bilan ho ida-ne'e, no ha'u fó komentáriu no gosta. Maske reál ou la reál, ne'e motiva ha'u hodi halimar ho ema nia hanoin. Ono što je prelomilo u meni, bukvalno sam htela da se igram sa ljudskim umom. Molok ne'e Mirjana nu'udar funsionária iha empreza táksi, maibé iha tinan 2016, Mirjana deside sai husi servisu ne'e, hodi hahú fali karreira foun iha atividade dezeña. Selebridade ne'e hamutuk ho nia namoradu hahú publika vídeo pintura ba YouTube. Husi publikasaun ne'e, sira konsege simu prémiu ba dahuluk ho naran NYX Face Art of Creative Expression. Atualmente, kuaze ema besik 4000 asiste ona pájina YouTube selebridade Mirjana. Lenda Xadrez partisipa jogu xadrez ne'ebé organiza husi empreza Wine Factory One, objetivu atu promove produsaun tua. Jogu xadrez ne'ebé realiza iha kapitál Jeórjia Tbilisi, la hanesan jogu baibain. Iha jogu ne'e, kompetidór lenda xadrez hanesan Nona Gaprindashvili ho Zurab Azmaiparashvili uza modelu jogu hanesan tua mutin no tintu hodi kontra malu. Maske jogu ne'e termina ho empate, maibé ida-ne'e sai hanesan vitória ba kultura Jeórjia, no sai hanesan oportunidade hodi marka esportasaun tua ne'ebé koñesida iha nasaun ne'e. Gaprindashvili, nu'udar lejendária xadrez feminina ne'ebé sai kampean mundiál dala lima, observa katak eventu ne'e sai hanesan promosaun xadrez duké promosaun tua. ეს ნაკლებად არის ღვინის პროპაგანდა, ვიდრე ჭადა. Ida-ne'e menus propaganda husi tua, maibé ida-ne'e ideia orijinál. Kuandu ema hemu tintu kalis ida, ami la ko'alia buat ruma iha ne'e. Mai ita bolu promosaun xadrez. ის ლაპარაკი. ჩათვალით, რომ ეს არის ჭადრაკის პროპაგანდა. Nune'e mós, tuir Zurab Azmaiparashvili, nu'udar eis-kampeaun xadrez europeu, sente orgullu ho tradisaun tintu ne'ebé sai hanesan orijen vinikultura mundiál. Played chess match with me, but Ami halimar jogu xadrez hanesan jogu orijinál ida, ne'ebé uza viñu ho tua mutin. Ha'u halimar ho lejendáriu Nona Gaprindashvili. Ami sente orgullu tebes ho jogus ida-ne'e. You know that Georgia is well-known country. It's a Atu halibur osan ba Jogus Olimpiade Xadrez Mundiál ba dala 43, ne'ebé tuir oráriu sei realiza iha Jeórjia, hahú husi loron 23 fulan Setembru to'o loron 6 fulan Outubru tinan ne'e. Produtór uvas iha Alemaña sente haksolok tanba plantasaun uvas hatudu rezultadu di'ak, maske iha nasaun ne'e temperatura manas kontinua aumenta. Époka verão ho temperatura manas ne'ebé kontinua aumenta fó impaktu ba agrikultór iha mundu tomak. Maibé notísia di'ak ba produtór tua iha nasaun Alemaña, tanba plantasaun uvas iha Alemaña fó rezultadu ne'ebé di'ak. Besonders ist natürlich, dass wir dieses Jahr sehr früh sind. Und in den vergangenen Importante ba tinan ne'e, tanba produsaun ba tinan ne'e sedu liu. Iha tinan rua kotuk, semana rua liu tiha, ita halo kolleita ba uvas iha fulan Agostu. Signifika katak ita kolleita uvas iha loron 6 fulan Agostu, no tua foun sei fa'an iha loja iha sesta-feira ne'e, no ami bele hemu ona. Ne'e di'ak tebes, merkadu ba fa'an tua hein hela. Ausschenken können. Und das ist ja auch eine tolle Sache. Der Handel wartet darauf. Agrikultura no produtór uvas iha Alemaña baibain kolleita uvas iha semana ikus fulan Agostu, maibé tinan ne'e sira hahú kolleita uvas sedu liu. Durchschnittstemperaturen sind ja gestiegen. Das Ita haree temperatura média anuál kontinua aumenta. Maibé iha tinan 40 liubá akontese temperatura hanesan ne'e. Entaun, ne'e signifika katak akontese ho frekuénsia. Dala ruma iha tinan oin, époka verão sei di'ak, fresku no úmidu. Ami hotu hein ida-ne'e. Vermehrt auftritt. Nächstes Jahr haben wir vielleicht wieder einen nassen, kühlen Sommer. Das warten wir einfach mal ab. Relasiona ho temperatura iha époka verão ne'ebé kontinua aumenta, estragu ai-laran no kintál agrikultura. Tuir jardineiru Frank Engelbert hateten, kontinua hadi'a nia kintál no jardín no loron ida presiza bee litru 500, hodi rega nia jardín ho folin euro 300. Tuir Servisu Meteorolojia Alemaña relata katak, temperatura manas iha Alemaña sei aumenta to'o grau 37 iha semana oin. Joven Indonézia 100 tenta halo rekorde mundiál liuhusi festivál dansa poco-poco iha Jakarta, Indonézia. Joven Indonézia tenta halo rekorde mundiál liuhusi festivál dansa poco-poco ne'ebé hala'o iha sidade Indonézia molok realiza Jogu Aziátiku. Dengan adanya poco-poco ini, Mundu sei rekoñese Indonézia liuhusi ami-nia dansa. Ne'e mak objetivu husi ami Indonézia. Sebagai orang Indonesia asli, itu tujuan kita semua. Iha festivál dansa refere, partisipa husi dansariñu hamutuk 65.000, realiza iha Palásiu Nasionál Jakarta to'o Sentru Komersiál Jakarta. Saya sih pengennya Asian Games berjalan dengan lancar ya, sesuai dengan yang direncanakan. Hein katak Jogu Aziátiku ne'ebé bele realiza ho susesu tuir planu, no jerasaun Indonézia apoiu no partisipa iha jogu ne'e. Tanba sei lori tan tinan barak atu Indonézia bele sai uma-na'in ba jogu ne'e. Kuat, kayak harus dukung, kan kapan lagi di Indonesia kan lama, harus nunggu bertahun-tahun lagi. Partisipante hein katak liuhusi festivál ne'e bele promove kultura Indonézia liuhusi dansa poco-poco ba mundu. Tuir planu, atleta besik 11.000 husi nasaun 45 mak sei partisipa iha Jogu Aziátiku ne'ebé sei realiza iha sidade Jakarta no Palembang iha loron 18 fulan Agostu to'o loron 2 fulan Setembru tinan ne'e. Ita kontinua notísia desportiva. Guarda-rede Thibaut Courtois asina kontratu ho Real Madrid durante tinan neen. Tuir publikasaun husi média espanhola katak, Chelsea konkorda fa'an guarda-rede belga Thibaut Courtois ba kampeaun europeu Real Madrid ho montante dolar millaun 40,7, hodi kesi jogadór ne'e iha Santiago Bernabéu to'o tinan 2024. Entretantu, Chelsea mós publika iha Twitter katak sira konkorda halo transferénsia Thibaut Courtois hodi kumpre termus pesoais, inklui médiku. Hanesan parte ida husi akordu ne'e, Mateo Kovacic sei bá hamutuk ho Chelsea nu'udar jogadór empréstimu durante temporada ida. Courtois muda ba Stamford Bridge iha tinan 2011, partisipa iha jogu 154, no halo clean sheet hamutuk 58. Aleinde ne'e, entre tinan 2011 to'o 2014, Courtois pasa tinan tolu iha Atlético Madrid nu'udar jogadór empréstimu. Hafoin Courtois husik hela Stamford Bridge, Chelsea halo kontratu ho guarda-rede Atlético Bilbao, Kepa Arrizabalaga. Tuir informasaun, Chelsea selu kláuzula libertasaun jogadór ne'e ho montante euro milhões 80 ba Atlético Bilbao antes muda ba Londres. Komunikadu husi Klube Atlético Bilbao konfirma katak Kepa Arrizabalaga kumpre ona rekizitus rezisaun kontratu unilaterál ho Atlético Bilbao. Ho montante euro milhões 80, Arrizabalaga konsidera nu'udar guarda-rede ne'ebé karu liu iha istória futeból. Valór ne'e boot liu transferénsia guarda-rede AS Roma Alisson Becker ba Liverpool ho totál euro milhões 75. Antes ne'e treinadór Chelsea, Maurizio Sarri hateten, nia laran monu ba jogadór ne'e iha tinan ida liubá, bainhira sei asume kargu nu'udar treinadór Olympique Lyonnais, realiza jogu amizade ho Atlético Bilbao. Federasaun Futeból Peru prolonga mandatu treinadór nasionál durante tinan tolu. Ricardo Gareca hetan fiar husi Federasaun Futeból Peru hodi kontinua lidera selesaun nasionál Peru, atu nune'e bele kualifika ba Copa Mundiál tinan 2022 ne'ebé sei realiza iha Qatar. A la Federación Peruana. Hakarak agradese ba Federasaun Peru tanba konfia ona ami. Agradese ba Prezidente Edwin Oviedo, Juan Carlos Obitas, no mós ba líder sira seluk, no mós ba konsellu hotu. Ha'u sei ko'alia de'it kona-ba desportu, ha'u dedika ha'u-nia an ba desportu. Ha'u iha kompromisu, ami-nia kompromisu ba de'it Federasaun Peru no desportu. Solamente voy a hablar de lo deportivo. Dezde tinan 1982, Peru nunka kualifika ba Copa Mundiál. Maibé iha tinan 2015, bainhira Gareca lidera selesaun nasionál, konsege lori Peru partisipa iha Copa Mundiál tinan 2018 iha Rúsia. Ho ida-ne'e, públiku Peru konsidera Gareca nu'udar erói nasionál, tanba konsege atinje meta selesaun nasionál nian. Selesaun futeból Austrália hili Graham Arnold nu'udar treinadór foun. Graham Arnold realiza nia konferénsia imprensa ba dahuluk nu'udar treinadór prinsipál Austrália. Eis-treinadór Sydney FC ne'e enkarregadu mós hanesan selesaun ba ekipa Sub-23. Hafoin eleitu nu'udar treinadór prinsipál, nia promete sei aplika tátika defensiva no ofensiva iha ekipa. You probably could say if you looked at the last two coaches, Bert van Marwijk, everyone talked about it being a more Provavelmente ami bele haree ba treinadór rua iha tempu ikus ne'e. Bert van Marwijk ne'ebé ema barak dehan nia treinadór ne'ebé defensivu. Ange Postecoglou treinadór ne'ebé ofensivu, ha'u sei konsidera tátika rua ne'e. Ha'u hanoin ha'u hatudu ona iha Sydney FC ho Central Coast Mariners. Ha'u hein katak ami komprende kultura ida-ne'e ho nia mentalidade vensedora. Jogadór sei halo servisu di'ak ba ita hotu. Suits the players, and you know, I know these players so well. I've either coached them or coached against them, and you know, and we need to play the Australian Ida-ne'e konsidera nu'udar retorna Arnold nian ba daruak iha selesaun nasionál Austrália, hafoin iha Copa Mundiál tinan 2006, eis-treinadór Guus Hiddink abandona kargu ne'e. Arnold sei akompañadu husi asistente tékniku olandés René Meulensteen, ne'ebé antes ne'e servisu hamutuk ho Sir Alex Ferguson nu'udar treinadór ekipa prinsipál Manchester United. Misaun boot Arnold nian iha ekipa prinsipál mak atu garante títulu Copa Ásia, ne'ebé sei realiza iha Emiradus Árabes Unidus iha fulan Janeiru tinan 2019. Kompetidores 200 husi nasaun 50 partisipa marsa anuál ba dala 15 iha dezertu Gobi, Mongólia. Iha tinan ne'e, Mongólia realiza edisaun marsa anuál ba dala 15 iha dezertu Gobi, liuhusi atividade halai taru ho distánsia kilómetru 250. Korrida ne'e fahe ba etapa neen, kompostu husi kompetidores 200 husi nasaun 50 hodi halai taru área Genghis Khagan, dezertu Mongólia. Etapa finál termina iha Karakorum, kapitál Impériu Genghis iha sékulu 13 no 14, ne'ebé atualmente konsidera nu'udar patrimóniu kulturál UNESCO. Korrida ho distánsia kilómetru 250 iha kategoria mane, manán husi Wong Ho Chung husi Hong Kong. Nia lori oras 20 liu minutu 34 hodi termina korrida ne'e. Iha pozisaun daruak lidera husi atleta na'in-rua husi Japaun, Wataru Linu ho Takuya Wakaoka. Entretantu, iha kategoria feto, manán husi Angela Zeh husi Alemaña. Nia termina korrida ne'e iha oras 25 liu minutu 10. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.